Inkonzo yegazi kuzwelonke ibe nephulo elibizwa ngokuba yi-Summer Campaign. Eliphulo lijolise ekubalulekeni kokunikezela ngegazi ingakumbi ngeholide zehlobo. Ukanti ngoku apha estudio ndihleli kunye naye oyintloko kwezokunikezelwa ngegazi uZikhona Reuters ophuma phaa kwa-SANBS apha eNelson Mandela Bay. Zikhona, mandikubulise ndikwamkele kwinjelo losasazo lwe-MPK TV. Ndiyabulela, ndiyavuya lapha nayo. Zikhona, ingaba mhlambi baninzi kangakanani abantu abathe banikezela ngegazi during ezi holide zehlobo? Njengoba butshilo, icampaign yethu We Are The Pulse yenze kakuhle kakhulu kulo nyaka kulo nyaka uphelileyo kuza kuJanuary. UDisemba noApril noJune ziinyanga ezinzima kuthi. Kodwa ke sibonile ba abantu bayakwazi uphuma bazodonate igazi xa sibacengile, especially through i-campaigns ezifana We Are The Pulse. Siba involve ulutsha, abantu abadala, abantu bakwazi udonate to see impact that i-unit yegazi eyi-1 isave 3 lives. Ingaba mhlawumbi kuye kulungele kangakanani, iba ngumntu olungele kangakanani umntu onokwazi ukuthi anikezele ngegazi? Kulula kakhulu kanti abantu bacinga kunzima, but ezona into ezibalulekileyo is i-age. You have to be between the ages of 16 if you're a first time donor to 75, yabo? Noba umdala kangakanani. Weight yakho febe above 50 kgs. Nawe nje buyodonate zive ufilisha njani ngodonate. Do you feel like igazi lakho li-safe for unikezela kumntana osezawuzala? So funeka usazi status sakho. Funeka umake sure utyile, because abanye abantu baqalayo udonate sometimes bafilisha faint, but ayonto rongo tu leyo. Xa sithatha igazi kuwe akho nto iza kwenzeka kumzimba wakho. Wena uzawube usave abantu abathathu. And into ebalulekileyo zii-intervals odonata ngazo. Ingaba mhlambi umntu anganikezela kangaphi ngegazi lakhe? Singavuya ukuthi sithathe igazi as much as sikwazi kwabantu, but by law you can only donate every 56 days. The reason for that is that funeke libuye la gazi silithathileyo, nawe njengomntu onikezele ngegazi, just as la patient izawufumana le gazi, nawe first make sure uphilile, and we make sure that uzobuya in 56 days use-right uphinde unikezele ngegazi. Ingaba mhlambi xa igazi sele nilithathile, izibhedlele zililungiselela njani xa lifika kuzo, yaye yintoni le izibhedlele le process zithi zihambe ekusebenziseni igazi? Alright, ukuqala nje kwakuthi zonke i-units zegazi esizifumanayo ziyatestwa e-lab. We have very professional labs, state of the art in the country, in the world, and every unit iyatestwa. Itestela yonke into ephandle apha, but most importantly ela gazi lifakwa into 3 units: i-red blood cells, i-platelet ne-plasma. Zonke ezi 3 units zenza indima different in saving ubomi babantu. Whether unikezela giving birth, uyakwazi ufumana igazi. Whether you're a cancer person, you can get igazi through all those different units that we get. And then litestwe, and then lihlale ke in our labs for izibhedlele eziodarisha. And this is public and private hospitals. Zizo ziodarishayo based on i-demand yegazi. So ixhomeke kwisibhedlele bona banithi igazi elingakanani. Ayixhomekanga ukuthi qha ba thina sifumele ngaphi. Into ebalulekileyo ba abantu aba basezibhedlele banide igazi elingakanani, sithi abafuneka sibanike, make sure that it's enough. Okay, Zikhona, phambi kokuba ndikuyeke ugoduke, ingaba mhlawumbi zeziphi izinto ongathanda ukuzilungisa nezithanda ukuthethwa ngabantu, i-misconceptions ngelasemzini ke malunga nokunikezelwa ngegazi, yaye zintoni ongathanda uzisusa yaye ibe ucacisa ukuba kutheni le nto izizinto ekufuneka ezisusiwe? Abantu abaninzi bacinga only abantu abakugroup O babalekile for udonate igazi. Wonke umuntu, zonke i-blood types zibalekile. Kukho u-A, kukho u-B, kukho u-AB, kukho u-O. Yonke i-type ye-group inawo umuntu engamnceda. The only reason u-O simpusha kakhulu is if ku-accident sikunika u-O, because asinaxesha lothini lokutest at that time. But everyone, wonke umuntu, if ungu-B ungadonate igazi, but also ungadonate plasma, which is enye i-product okwazi unikezela ngalo besides igazi lodwa. So eyona misconception is that u-O baleke yedwa, zonke i-blood types balekile. So go check i-blood type yakho, see ungadonate ntoni, whether ligazi, whether i-plasma, and you could save 3 lives regardless. Okokugqibela ke ngoku ndikuyeke nyani ugoduke, ingaba mhlawumbi kubalekile umuntu ukuba azazi uyi-type yeyiphi i-blood type before ebe kanti uyahamba uyokunikezela ngegazi? Not before. Into yenzekayo, if you are a first time donor, uzawuva after 56 days, because yakhumela benitheni uzawutestwe la gazi, and then siyakwazi ukuxela ba zikhona ungubhala type O
ongu-blood type B ayibalekanga wazi before. Into ebalulekileyo uzazi wena i-status yakho and do you consider igazi lakho safe to donate. Zikhona inkosi kakhulu ngexesha lakho, siyabulela. Siyabulela nami inkosi kakhulu. Lo ke mbukeli ibinguye uZikhona ophuma pha kwa-SANBS ezokusixelela banzi ngokunikezelwa ngegazi okwangoku masiye evenkileni.